welcome back to Mommy Dev Channel. Kali ini saya ingin membuat tutorial atau cara bagaimana sih mengatasi anak yang lagi flu, batuk, dan demam hanya dengan 3 bahan alami yang biasanya selalu ada di rumah kita. Nah moms, saat ini kebetulan Dev lagi flu ya moms. Jadi saya ingin membuat apa saja sih yang saya lakukan dan apa saja sih yang saya buat untuk Dev kalau dia lagi flu, batuk, dan demam ya moms ya. Kebetulan ya moms, kalau setiap kali Dev itu sakit, demam gitu ya, atau batuk atau flu, jarang ya saya langsung memberi dia obat yang kimia atau obat-obatan ya. Biasanya saya lebih menggunakan yang alami dulu ya. Tapi dan kebetulan dengan bahan ini 2 atau 3 hari saja flu-nya sudah sembuh. Nah, apa sajakah itu dan bagaimana caranya? Tetap tonton video ini dan jangan lupa tetap dukung kita dengan klik tombol subscribe, like, dan komen. Mari kita saksikan. Buka ini. Nah, ini dia ya moms, bahan yang saya gunakan untuk anak kalau lagi batuk, flu, ataupun demam. Apa sajakah itu? Ini dia ya. Cukup dengan bawang merah 1 atau 2 butir saja, minyak goreng ini mom sudah jadi ya, dan minyak kayu putih, minyak telon, atau minyak sejenis minyak angin lainnya yang untuk anak ya moms ya. Nah, caranya bawang merahnya cukup digeprek gitu ya, entah pakai tangan, entah pakai pisau, terserah moms aja ya. Lalu dicampur ke minyak gorengnya, lalu ditetesin minyak kayu putih beberapa tetes gitu ya moms, secukupnya saja. Nah, lebih bagusnya lagi moms, ini setelah kita ginikan, setelah kita banyak-banyak gini, kita tunggu dulu dia 20 atau 30 menit sebelum kita gunakan ke anaknya. Fungsinya apa? Supaya sari-sari yang ada di bawang merahnya benar-benar mengendap atau benar-benar keluar gitu ya, benar-benar tercampur sama minyak yang lainnya. Oke moms. Nah, ini juga bagus loh moms buat anak yang masuk angin. Cukup dioles ke perutnya ya. Sangat bagus banget loh ini moms. Biasanya kalau anak Dev gitu selalu saya gunakan ini ya. Nah, bagaimana cara menggunakannya ke anak yang lagi flu, batuk, atau demam? Tetap tonton, like, dan komen. Oke, begini caranya ya mom. Come on baby, duduk. Oke. No, cukup dioles di leher. Iya nak, biar pileknya enggak ini ya. Cukup oles di leher ya, belakang telinganya, bahu, bentar kan. Pinjam mami ya nak, pinjam ya. Nolak, anak kok nangis. Pinjam ya sayang, pinjam ya. Apa sayang? Iya, biar saya mau peleknya ya nak ya. Apa sayang? Iya. Oh ya, bersembuh enak ya. Iya. Oh. Ya, biar sembuh ya. Sama telapak kaki. Ya. Ya. Mana sakit nak? Mana? Ini sakit ya. Oh, udah sembuh ya. Udah. Iya, udah.
Oh, demam ini benar. Kebetulan kan Dev tadi cuman flu, jadi cuman cukup diolesin di dada, di belakang telinga, sama di punggung. Nah, bagaimana kalau dia lagi demam juga? Kita bisa olesinnya di ketiak, paha, kepala atau ubun-ubun, dan telapak kaki, dada, dan juga punggung. Itu bisa berfungsi untuk mengompres anak yang lagi demam ya Mams ya. Dan biasanya juga saya sering lakukan kalau anak lagi sakit itu kan kita sering kasih mandi air hangat. Nah, pas saat mandi itu sering saya tetesin minyak anginnya ya Mams, untuk kemandiannya. Itu fungsinya untuk bisa juga membuang angin, bisa juga untuk meregakan pernapasan anak yang lagi flu ataupun batuk ya Mams ya. Dan bisa juga dijemur setiap paginya sekitar 5 atau 10 menit ya Mams. Oke Mams, itu tadi ya tutorialnya, caranya, tipsnya, cara mengatasi anak yang lagi flu, batuk, dan demam. Oke Mams, mudah-mudahan ya video ini bisa bermanfaat buat kita semua. Dan semoga kita selalu sehat dan panjang umur. Oke Mams, tetap dukung kami dengan klik tombol subscribe, like, dan komen. Selamat bertemu di video berikutnya. Bye-bye.